Kalau di gym kalian ada alat ini, sini aku kasih tahu pro tipsnya untuk single arm row mesin. Oke teman-teman, pastikan tempat duduknya sudah di-adjust dan PT itu sejajar dengan dada kalian. Lalu pijakan kaki di foot plate-nya dan langsung ambil handle-nya. Kalian pegang handle yang di tengah untuk jaga keseimbangan, atau pro tipsnya bisa memeluk pad yang ada di depan kalian. Tujuannya badan kalian lebih stabil, fokus ke target otot kalian yaitu lats atau middle back tanpa banyak kompensasi. Lalu badannya slightly dimiringkan ke arah tarikan, ini tuh membuat jalur tarikan itu lebih sesuai dengan anatomi bahu kalian. Range of motionnya juga dapat lebih bebas, terus lats juga ke stretch dan dapat kontraksi yang lebih panjang pas lagi ke depannya. Ini juga cocok buat kalian yang punya isu di lower back kalian atau di bahu kalian. Oke teman-teman, semoga membantu tipsnya, jangan lupa follow.